People who do watch my content, they have DM'd me multiple times and gone like, मैंने तो कभी ऐसे सोचा ही नहीं था. ओए लाल उठ झूम जाओ सलमान. Instead of trying to give it a chance or at least go like, अच्छा ठीक है वो कुछ और मानता है. People feel it's an attack. It is still important for someone who is not able to think critically. You can think critically. Can I though? The entire idea that Eon podcast exists is because you guys can think critically. You believe in this sort of linear trajectory of history के it's not ideology, it's just evolutionary instinct है. Human organization जो है वो ऐसे ही इसी तरतीब इसी में तरह करता से है. ही चलना था हम जो मर्जी I करते had no थे. idea. I was interviewing Francis Fukuyama, my guy. Like, oh uncle, end of history आ जाए. Space does not exist. That's the earth problem is- with this. the यार earth- ये the earth लोग, is flat. these people. The earth is flat. This is the and, problem with this. The moon is just a Is the floodlight. in The the moon is sky. actually, this is where you're wrong. The moon is a ball of cheese. Vast majority is looking at it on their phones, is looking at it on their screens, or there is nothing that is able to mobilize them. Large population of the earth protested all across the earth. A sizable population of the earth in Syria, Palestine, Jordan, Lebanon. Yes, as long as many we are, people took up arms. Iran fought a whole war about it. जब जिसके सर पे जिधर पड़ी उसने रिस्पॉन्ड किया. लेकिन बिसाइड्स दैट जो अपने घर पे एसी लगा के बैठा हुआ स्क्रीन देख रहा है उसने मैक्स यही किया है कि उसने 2 इंस्टाग्राम पे स्टोरियां लगाई हैं. No, but you're comparing the incapability of people to do something about it from their desire to do something about it. And like my something point is the कि- incapability so the is outside of them. The Right? motivation to do something about it would equate to the capability of doing it ना. अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे. आज मेरे साथ वकार अली एहसन है. नस से उन्होंने इंजीनियरिंग की डिग्री की है, उसके बाद MBA किया लम से, और तमाम इंजीनियरिंग कम्युनिटी की तरह आज वो भी कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं. वकार AKA वलसफे, वेलकम टू द शो. Thank you so much. वकार, आपने ये फैसला क्यों किया? कौन से वाला? I mean all of it at this point. I feel like millennials में especially जो मेरे से बड़े थे, and because मैं cusp पे हूँ, Gen Z, I'm like 30 and you're a bit younger than me. You're not Gen Z. I am You're Gen pushing Z. it. I am Gen Z. I am literally I'm Gen Z, by the way. By like 6 or 8 months I'm Gen Z. Legit, by the way. please. 100%. Please, somebody throw me a देखो Gen life. Z age से नहीं बन. एक कैफियत है, एक कैफियत है, right? Yes. So my outfit is from Khushposh, and this guy is from Timu. The idea that engineering had become kind of redundant. Medicine was the new engineering, at least when I was growing up, and I think you probably experienced that thoda bahut. Why did you become an engineer 2010-11 में? I'm assuming, right? Sorry, मजाक कर रहा हूँ. 14-15 में, 10-11 में मैं भी स्कूल में था. Because मैं Gen Z हूँ. See, your timeline is so messed up. 13 में मैं ग्रेजुएट You're हूँ. talking like a boomer at this point. बेटा ये मेरा WhatsApp खराब हो गया है. कार बेटा बहुत मेरी वीडियोस की आवाज बंद कर दी है. मेरा चार्जर जो तुमने इस्तेमाल किया था वो बेटा नहीं चल रहा. So why did you do engineering इस टाइम पे जब पाकिस्तान में, and did you do mechanical? I did computer engineering. Oh चलो वो फिर भी relevant है. Yeah, and I did it in 2018. I graduated in 2022. मैं Gen Z हूँ. मैं नौकरी कर रहा था 2018 में. Exactly. So you're not Gen Z. और लाइक अभी नहीं मैं काफी देर से नौकरी कर रहा था. सो एनीवेज, थैंक यू फॉर कमिंग टू द शो. और मेरा ख्याल है इतनी बात काफ़ी है आज के लिए. यार उसने कह दिया जेन जी. सलमान तो जेन जी है ना? सलमान इज 27. Does he count? Yeah. How old are you? 25? 26. So why do you count? Yeah, so मेरा 4 साल का फर्क है. 1997, 98 Is the cutoff? is the cutoff. पर उससे 95 पीछे- सिर्फ 2 साल हैं. हाँ नहीं you're Honorary Gen Z. no 97 से 2000 Like तक participation prize. Like 97 से 2000 तक honorary Gen Z. 2000 onwards Gen Z. really, is it that much? When does Alpha start? 2010 onwards. जो मेरा भांजा है. Yeah. हाँ. So मैं millennial हूँ. Yes. Late millennial or whatever. Yikes. Dude, elder millennials, nightmare. We hate them. I get your Hate point. them. Yes. I love the boomers, by the way, compared to them. हाँ boomers काफी अब चलो गए हैं. Elder millennials are a nightmare, dude. Like, you guys are really funny to me because
Engineering के बाद you go into content creation and you're kind of doing the elder millennial like what is reality? What's the purpose of life? हम कहाँ पे? It's very like अभी मैट्रिक्स निकली है and like जानी तूने red pill लेनी है या blue pill? But I'm jumping ahead. So you decide to become a computer engineer. नहीं, I did not decide to become an engineer. I decided to become a computer engineer. वो ऑप्शन मुझे मिली थी. लेकिन जहाँ तक इंजीनियरिंग का सवाल है, so बचपन से जब तक आई कैन रिकॉल द आइडिया वाज कि लोग या तो इंजीनियर होते हैं या डॉक्टर होते हैं या वो पुल के नीचे पड़े होते हैं. Right, see, it's that upper middle class sort of urban dwelling, 2 बच्चे, एक कुत्ता या बिल्ली, वो वाली फैमिली, बेटा इंजीनियर Sort of, right. yeah. So पता you're, भी नहीं था मैं assume कर रहा हूँ your family background is like you have always been शहर में, at Yes. least दादा की generation onwards. Yes. And you know उससे पहले where do you come from? Immigrant to India, I- पाकिस्तान या? I do not know क्योंकि मेरे दादा अबू moved to Qatar In the 60s. in 1971. Wow. Yes. As an engineer also. As an engineer. So this was a intergenerational Yes. sort of. So मेरे दादा इंजीनियर, मेरे अब्बा जी इंजीनियर, मेरे नाना अबू इंजीनियर, मेरे मामू इंजीनियर, मेरी खाला इंजीनियर, and so yeah. So how it was just- disappointed are they that I'm content creator though? Yes. Yes, the answer is yes. Wow. And then is the MBA very atypical because you never did a job? हमारी पहले भी बात हुई No, थी. I never did a job. Or not. I have done jobs. Jobs, but you never got into the industry. कि अब Yes. मैं 4 साल 5 साल रड़ा खा रहा हूँ. नहीं. Salary brackets. You sort of went straight into the MBA. Yes. So मेरे इंजीनियरिंग और मेरे MBA में सिर्फ 1 साल का गैप है. Wow. और उस 1 साल में मैं अपने स्टार्टअप पे काम कर रहा था. At that time, and which was some kind of tech startup. It was a 3D graphic design situation. And that went. That went pretty well. Really? Up until मतलब I did काफी अच्छा चल रहा था. Oh, yeah, Dollars में and all right, everything. calm down. अब मैं वैसे कमा रहा था. Sir, permanent हूँ sir. So वो भी काफ़ी मुश्किल था for people to accept कि जॉब नहीं कर रहा हूँ मैं. और लेकिन मेरे ख्याल से क्योंकि वो शुरू से ही मैं उस जोन में था, क्योंकि मैंने अपनी इंजीनियरिंग के दूसरे साल में ये स्टार्टअप चीज़ शुरू कर दी थी. हाँ. तो एंड बाय द टाइम आई ग्रेजुएटेड इतना था कि जॉब में कम पैसे थे और इसमें ज़्यादा थे ऑन अ मंथली बेसिस. And did that translate into your family's ideals? या वही होता था कि देखो stability is what we're attracted So to. my family was always Supportive. they were supportive enough to not say anything to me. Oh, that's nice. तो यही होता है तो supportive ये आपको होना. इतना ही चाहिए होता है, राइट? Yeah. तो हल्का हल्का कहते रहते हैं, अभी भी कहते रहते हैं इस तरह ये वो, बट इट्स लाइक आई अंडरस्टैंड वेयर देयर कमिंग फ्रॉम 100%. और धड़ाम करके पॉडकास्ट इंटरफेरेंस धड़ाम. बहुत अच्छी बात है. मुबारक हो. शुक्रिया जनाब. अस्सलाम वालेकुम. वेलकम बैक टू पॉडकास्ट. या सो वासिफ अली खान हमारे साथ मौजूद है. so you're confusing Walsafe with Waqar. I'm doing it on purpose now. Waqar is back with us and sorry for that interruption, but professionalism apex जो है वो Eon पे आपको देखने को मिलता है. आपने देख ही लिया अभी. Yeah, beautiful. Thank you. So yeah, so my family's happy. They're not concerned about me because वही बात है, अब पैसा आना शुरू हो जाए तो फिर everyone is like that's okay, it's ठीक है. It's a cynical way of looking at it, Yeah. but I can respect that. बट इंजीनियरिंग के बाद MBA करना was a very very good decision. Really? Yes, for me. मैं अपने लिए बात कर रहा हूँ. अच्छा. Engineering was not for me. No. मुझे 4 साल कुछ समझ नहीं आया मैं क्या कर रहा था. It was मतलब हो गया पेपर से पिछले रात पढ़ के और And someone was doing your assignments for you. यस वो वाली सिचुएशन थी कि असाइनमेंट्स हो रही हैं. रात को एक दोस्त होता था, शाउट आउट टू अली हसन, ग्रेट गाय. ही वो मेरा क्लासमेट था, मुझे रोज़ पढ़ाता था रात को एग्ज़ाम से पहले, और सुबह पेपर दिया और फिर पेपर देते देते ही बस जो लिखता गया हूँ उसी साथ साथ भूलता गया हूँ कि क्या लिख दिया, और बस मैंने इस तरह इंजीनियरिंग कर ली. MBA आके एकदम से, क्योंकि दुनिया में तो सिर्फ इंजीनियर और डॉक्टर होते थे, Right. और फिर उसके बाद MBA में आके आई वाज लाइक ओह ओके. Right, there's these idiots also. जिन्होंने नेस्ले में बोतलें गिननी है जाके. Exactly. These retards also exist. Yeah. And So- they consume a lot of content. And you know who can make the content?
is me. No, the MBA types are, they're a special breed. Yes. They're a special class of boy and girl, and Lums mein the MBA, I've seen some of them. They're a funny. You still friends with your MBA friends? Yeah. Not chuddy buddy types, लेकिन मेरे नस्ट में मेरे boys बन गए ना जो वो अभी भी 3-4 Yeah, हैं. hostel में ज़ाहिरी बात है. Hostel में, Yeah, exactly. I mean. तो yeah. And लेकिन then you went to school लाहौर में and कतर में primarily, right? कतर में पाकिस्तान एम्बेसी के स्कूल से FSC की. Grape. Yes. Exactly. Yeah. वो तो मेरे ख्याल से Saudi है. वो This is सऊदी Saudi जिद्दा one. का था और something. Yeah. Yeah. तो similar. Very similar environment, very similar 100%, energy. same- Yeah. same चीज. Expat kids are like, they're like हमारा not out पेट्रियटिज्म there. मेरे ख्याल से ज़्यादा होता है. Yes. Yeah. तो Yes. बट देन यस तो वो वाली स्कूलिंग की डायरेक्ट नस्ट हॉस्टल 4 साल और उसके बाद फिर लाहौर लम्स और अब लम्स को ख़त्म हुए साल होने वाला. And Walsafe started up, I'm guessing post MBA or during the MBA नहीं process? पोस्ट MBA दिस वल्सफे को अभी 8 महीने में. नहीं 3-4 महीने में. Wow, अच्छा नहीं, that's not bad. The fact that आप radar पे आ गए थे. But Eon का I guess spread बहुत बड़ा है. Like हम were always watching all the content. नहीं, the idea that I think it's very fascinating कि you go on one career path and you could do basically whatever internet के साथ. That is something जो मैं internet के सामने बड़ा humble होता हूँ कि holy shit ये चीज़ बहुत खतरनाक है. Like I'll give you a weird obtuse example. Rajab Bhatt. Okay. Really odd example. Genuinely from a sort of an objective, strategic lens अगर उसको देखा जाए. Lahori, very typical Bhatt family, very insular family माहौल. ओ मुंडे आए ने राती ओ सवेरे शरदाई बनाओ, खोया खाना है, खीर खानी है, लस्सी वस्सी पिलाओ, ये वो. And वो बॉडी बिल्डिंग करियर पे जा रहा है. And he shows up for local competitions. That's going to be the scope of his life, right? 90s में. तो सही But then the internet comes in and mobile phone के साथ, and this guy is a national phenomenon. जॉर्ज ऑरवेल के नॉवल 1984 और क्रिश्चियन बेल की साइफाई एक्शन मूवी इक्विलिब्रियम के दरमियान क्या कॉमन है? इमीडिएटली देखते हैं तो लगता है कुछ भी नहीं, लेकिन जब गहराई में जाते हैं तो पता लगता है कि ये दोनों थीमेटिकली एक चीज़ के बारे में, वो है डिस्टोपियन गवर्नमेंट, जिसको बिग ब्रदर भी कहते हैं. जो बिग ब्रदर जो हमेशा देख रहा होता है आपको. बिग ब्रदर का चर्चा तो बहुत है आजकल पाकिस्तान के अंदर, लेकिन इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड थीम्स को समझने के लिए हमने द क्लब बनाया है, क्योंकि पहले तो सिर्फ एक बुक क्लब हुआ करता था पिछले 1-1.5 साल के लिए, लेकिन अब हमने उसको एक यूनिवर्सल क्लब बना दिया है, जिसके अंदर किताबें, पॉपुलर फिल्म्स, डॉक्यूमेंट्रीज, आर्टिकल्स, पब्लिश्ड पेपर्स, इन सारों का मजमुआ बना के हम थीमेटिकली मंथ टू मंथ कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को एक ग्रुप सेटिंग के अंदर एक कम्युनिटी के साथ समझने की कोशिश करते हैं. तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं eonpodcast.com पे जाएं और अपनी मेंबरशिप परचेज करें, ताकि हम जुमे के जुमे आपसे मुलाकात कर सकें. सी यू देयर इंशाल्लाह. उसके केसेस को नेशनल इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज देख रही हैं. बच्चे उसके घर के बाहर खड़े हुए हैं, जैसे वो शाहरुख और सलमान वाली वो 90s वाली वाइब नहीं होती थी. सो द डेमोक्रेटाइजेशन एलिमेंट, आई थिंक आप भी बहुत इसके बारे में, हमारी अक्सर आई थिंक गुफ्तगू इंटरनेट के बारे में ही हो रही होती है, मच टू द शिग्रेन ऑफ आपके एक्चुअल स्टडी पार्टनर यूनिवर्सिटी के, कि जब पहली बार मिले थे, आई थिंक हम बस टीवी के ऊपर तूने ये देखा है, तूने ये देखा है, तो जी याद है 2010 में जो मीम आया था. सो द फैक्ट दैट एक यूनिवर्सल लैंग्वेज डेवलप हुई है, आई वुड से इन द लास्ट 20 odd years, फोरम से लेके ऑल द वे टू द यूट्यूब फेसबुक जनरेशन, because forums were a thing and messenger services and थोड़ी सी पुरानी है. जब मैं जो ईमेल भेजता था, एग्जैक्टली यहाँ पुत्र पढ़ाई हुई है और माउस पढ़ाई पुत्र. Do you remember the ball in the mouse? Yeah, जो अंडे की जर्दी को करते थे, Yes. उसके बाद अंदर डालते थे mouse. 100-year-old century egg नहीं होता Chinese, like उसको जमीन में, and then you get them out and then you can make a mouse. My favorite meme is, by the way, would you do this to mice? Would you use a computer if you knew what they did to mice? Like, so like, the first UPS, by the way, I saw was in computer labs when I was a kid. Okay. जब पाकिस्तान में लोड शेडिंग का इतना बड़ा मसला नहीं था ना, the UPS backup systems were tiny little dry cell batteries जो labs में कंप्यूटर साथ लगी होती थी. Yes. So, and then when I saw it coming into my house, I was like, ये क्या है? Like, what is the... Anyways, I mean, there is a universal internet language. Memetic है वो. Memes वाली. Memetic is just the formal word for it. No one uses that.
back in my day. So the internet has a language, it has subcultures, it has forums, and there's a whole plethora और global connectivity का वो पहलू है, which I really respect about the internet. Notwithstanding कि उसकी double edge एक sword है वो, उसका नुकसान भी होता है. You clearly, I've never met a content creator who is good at their job, and you are good at your job, mashallah. You've never met a content creator who's good at their job? If you let me finish. Okay. Who wasn't a consumer of the content पहले. The worst kind of content creator मैंने देखा है, especially in the late 30s and 40s में देखे हैं, is this has come on from conventional platforms इसके ऊपर, and they treat it like TV. They treat it like radio or whatever print की तरह treat करते हैं. People who treat the internet like the internet मैंने देखा है, वो natively sort of सबसे कामयाब होते हैं. Like 3 months is nothing for specifically the niche of content जो आपने चुना है. Yeah. Like you don't even go like all like आके like you were like एक कमरे के अंदर बैठ के मेरी feelings बचपन में hurt हुई थी. Let's talk about that. You know, Yeah, like so that kind अच्छा of. वैसे the content I've made is never personal. I haven't made content Oh yet. no, जिसके that's what I अंदर read मैं- into it. Okay. No, you don't say it, but Yeah. we all know. We all know. Okay. मैं एक black eyed nihilist हूँ. Let me tell you why. इधर आओ. क्या तुम हो? अच्छा क्या मैं हूँ? क्या ये मेज यही है? समय क्या है? मन का वहम. 100%. So the main sorry. A lot of the things that I talk about, I don't 100% agree with all of them. No. So the idea is कि philosophical thought और how to think मैं सामने लेकर आऊँ. So people can think critically. So I've gotten DMs में मेरे कोई इतने ज़्यादा फॉलोइंग नहीं है, इतना ज़्यादा व्यूज़ भी नहीं है अभी. It's gonna take time क्योंकि it's very very niche. लेकिन people who do watch my content, they have DM'd me multiple times and gone like, मैंने तो कभी ऐसे सोचा ही नहीं था कि मैं Yeah. लाल So- झूम जाओ सलमान. कि So it's been- मैंने कभी ये ऐसे सोचने का भी नहीं सोचा. स्वान ला. Yes. so that's the idea, right? So, I get it. You grew up hanging out boys के साथ, and these were the kinds of conversations you were having. This is the stuff you wanted to pursue academically on a professional level, but obviously the call of engineering, the call of the MBA, the जो drudgeries हैं modern life की वो ज़्यादा burdensome होती हैं. And so now you finally found an outlet जहाँ पे you can build a like-minded community जो बस बैठ के बात करना चाहते हैं about thinking. about thinking. About मायने क्या है, what does stuff mean epistemologically, हम कहाँ खड़े हैं, why are certain epistemologies preferable over the others, 100%. what is reality, and obviously एक scientific lens से आप आते हैं because that is your experience, and the scientific world, at least अब तक academe में जो हम experience I करते wouldn't हैं, even call it scientific. I'd call it rational. So, Yeah, the rational- from a rational point of view. scientific method उसके अंदर उसका fundamental हिस्सा है. The rational point of view, it's something that is a very modern experience, kind of universal है. Scientific method kind of inbuilt आता है आज के modern educated इंसान के अंदर कि वो उस पर परखता है हर चीज़ को, और जो reasoning है based on observations, which is me personally, I think it's been a bad experience. I think इंसानों के लिए you know that I'm particularly cynical about these things, but I think fresh perspective इस तरह से है because 20-25 साल unfortunately due to certain geopolitical situations वो एक culture war में तब्दील हुआ है कि ये लेफ्ट है, ये राइट है, ये रैशनल थिंकिंग है, ये मेटाफिजिकल ग्राउंडिंग वाले मज़हब वाले लोग हैं, और क्योंकि वो वेपनाइज किया गया मगरब की तरफ से हमारे ख़िलाफ़ जंगों की, कुछ तो जियोपॉलिटिकल रीजनिंग थी उसकी. हुआ क्या कि हमारी लोकल जो कॉन्वर्सेशन है उसकी रोबस्टनेस में कमी आ गई है. यानी मैं और आप गपशप नहीं कर सकते थे 20 साल पहले, जो कि पहले होती थी पाकिस्तान में, जो हमारे टी हाउस कल्चर्स थे, तरक्की पसंद शायरी थी, जो वो वाले हमारे उर्दू कल्चर से आप इतने वाकिफ़ नहीं होंगे, बट जो हमारे शोरा थे उनमें 2 कैंप्स थे, तरक्की पसंद और जो हमारे जिनको आप दकियानूस या जो हमारे क्लासिकी जैसे वो कंजर्वेटिव थे वो, और उनके दरमियान इंटरेक्शंस होती थी, मुकाबले होते थे शायरी के, एंड दे वुड प्रोजेक्ट आइडियोलॉजी थ्रू देयर पोइट्री एंड द लैंग्वेज, राइट. बट दैट वाज लॉस्ट वॉर ऑन टेरर के अंदर काइंड ऑफ, व्हिच इज़ माई एक्सपीरियंस ऑफ द वर्ल्ड. एंड It is still difficult. I wouldn't say कि दुनिया इतनी चेंज हो गई है कि मैं बहुत खुल के सारी बातें कर सकता हूँ. I still have to be very careful as to what I say, क्योंकि debate and dialogue is still not
वेरी वेरी वेलकम. नहीं. अगर आप किसी के आइडियोलॉजी को चैलेंज कर दो ना, किसी की आइडियोलॉजी के अगेंस्ट अगर मेरा कंटेंट है और मैं ऐसा कंटेंट बना रहा हूँ जो लोगों ने कभी सोचा ही नहीं, अगर तो वो अपनी सोच में इतना ज़्यादा पक्के हैं कि इफ़ आई से समथिंग जिससे वो एग्री नहीं करते, तो इंस्टेड ऑफ ट्राइंग टू गिव इट अ चांस और एटलीस्ट गो लेके अच्छा ठीक है वो कुछ और मानता है, पीपल फील इट्स एन अटैक ऑन देम कि आई एम अटैकिंग देम, कि मैंने सिर्फ वीडियो उस बंदे के लिए बनाई है और मैंने उस और अब वो अटैक हो गया और अब उसने मुझे गालियां देनी है या उसने मुझे बुरा भला कहना है. the funny business I don't mind. I think that any sort of rational thought or argument or belief system, if met with humor, is fine. I don't mind that. With like light-hearted, sincere like humor, And that's like fine. ठट्ठा उड़ाना वो तो दूसरे I का. appreciate that. Yeah, it's I'm the, talking about like it's the anger. it's the attacking element. यार वो anger ना पता है misplaced है, लेकिन वो unjustified नहीं है entirely. मैं बताता हूँ हुआ क्या है कि and this is again I'm actually not, मैं मजाक नहीं कर रहा, it's because of the experience that I had growing up and जो मेरे बड़े थे ज़्यादा I saw them. इस जब वो वेपनाइज हुआ ना एज अ पोलिटिकल टूल के डिस्कोर्स और डायलॉग को हमने एक सर्टन डायरेक्शन में लेके जाना है, बिकॉज यू नो लाइक फॉर एग्जाम्पल न्यू एथियस्ट मूवमेंट जो थी, इट वुड बीन मोर रिस्पेक्टेबल इफ इट वाजंट अ माउथ पीस अमेरिकन आर्मी की या पेंटागन पॉलिसी की, लाइक ओह या यू कैन बॉम्ब द मुस्लिम्स बिकॉज दे आर बैकवर्ड्स और व्हाटएवर. बिकॉज इट गॉट पोलिटिसाइज्ड, पीपल डिड फील पर्सनल लाइक द अटैक्स. अब प्रॉब्लम ये है कि वो ट्रिकल डाउन खत्म हो गई, तो मेरे को यूएस एड ने नहीं शुरू किया. लाइक आई नो हु आई हैव सीन यू, वी हैव इंटरैक्टेड अ लॉट बिफोर द एक्चुअल जब हम बैठे हैं पार्टी, बिकॉज मैं बहुत सुस्त हूँ, as you must have figured out, but also because like I genuinely was curious कि you know who are these guys, why do I hate their content and I still like I'm attracted to them as human beings, right? Absolutely hate the content, by the way. Like I'm like because for me it's not even it's not a dislike of like the actual, it's like a instinctual gut feeling like cringe, I can love science, my name is, you know. I get your point, लेकिन it is still important for someone who is not able to think critically. You can think critically. Can I though? I know that you can. Can I though? The entire idea that the premise on podcast exists is because you guys can think critically. No, that's very sweet. But मुझे बहुत मज़ा आया था आप लोगों से मिलके, और मैं आपको करीब से भी देखा, and the idea was के we can just have this conversation without, you know, without it having political weight attached to it. Not that everything is kind of political at the end of the day. Everyone has world views and ख्वाहिशात होती हैं, बट द सिविलिटी जो उस गुफ्तगू की है, जिसमें दोस्ताने का पहलू है कि हम सब आदमी हैं यार. यू नो अहमद जावेद साहब से एक बड़ा अच्छा सवाल होता है कि यार ये खुदा है कि नहीं, बहस तो मूट है, आदमी तो है ना. यानी आदमी तो सामने है ना, मौजूद है. तो लाइक we've lost a lot of that इस politicization के अंदर. So and it's good that you're blindsided by it, that you're not actually part of that conversation, because आप उससे बाद में आए हो. Like your experiences were much different. अगर वो होता तो आप jaded, और हम भी इस तरह, मैं भी बड़ा jaded होता हूँ, मैं आई मीन ऑफ हैंड इसलिए दफ़ा हो फलानी चीज़, you know, I would completely skip over certain segments conversation की, because I'm like यार मैं क्यों भाड़ में जाइए. But it's good that you're approaching this with fresh eyes, and it's rare to see engineers. Engineers are dopey people, by the way. Engineers आजकल हर बंदा इंजीनियर है, हर यूनिवर्सिटी इंजीनियर्स बना रही है. और HR में भी इंजीनियर ही बैठे हुए हैं, और सेल्स में भी इंजीनियर्स ही हैं, और कंटेंट में तो इंजीनियर्स हैं ही. You're the second big engineer content में. The first being engineer Ali Mirza. Greatest engineer. Ali Bhai is the best engineering output Pakistan ki. He did his job, and then he also did what he wanted to do. Yeah. He did both. Yeah. And that's what matters. Okay, you're able to do what you actually want to do. A lot of people will majority people will spend their entire lives doing shareholder value maximization. Not what they want to do. And which is why they're bitter and angry and frustrated. Yeah, but there's a tragedy in all of this. Like, kal parson, there is a guy who commented on my life, and he was like, "Oh, why do you use PayPal?" Which me, I don't. I've never used PayPal in my life. But वो एक rhetoric में सवाल पूछ रहा था, like a rhetorical kind of, like, "Oh, why do?" The idea being कि global systems जो हैं, financial organization के, resource organization के, वो इतने monopolized हैं.
what you just referred to, like even your platform और जो हमारा platform है, we're so dependent on algorithm payouts, Yes. on corporate advertisement, हमारी इंडस्ट्री में सरकारी advertisement, that वो with all the benefits that the internet has to offer, उसकी जो मार्केट प्लेस को जो कैपिटलिस्ट शेयर होल्डर मशीन को बना दिया गया ना, लाइक Facebook is great, YouTube is great, but these tools are kind of replacing what the internet actually was supposed to be. This would not make sense to people even 5 years younger than me. नहीं. क्योंकि इंटरनेट तो है ही Facebook, Instagram और YouTube. उसके अलावा तो इंटरनेट ही नहीं है ना. So yes, the internet was a larger space and now it's just 3 platforms. Essentially, I wouldn't have imagined in my childhood जब मैं actually browsers use करता था, to look at, by the way, जब इतने वो numerically weighted नहीं थे pages on SEO and all these kinds of tricks, you would end up on weird web pages. Yeah. Like personal web pages, एक बंदे का, this is my blog. Yes. And now I couldn't imagine कि मैं search करूँ और सामने जो है वो top 10 websites now. Yeah. And अब तो वो बात भी नहीं है because people don't even use browser apps anymore. They just use applications on their phone जो directly उनको Specifically Instagram पे आपको लेके yeah, applications for specific websites, Yes. right? For specific platforms यानी. And अच्छा, one more thing. 4 platforms है and you can't tell the difference. If you actually look at how they're functioning, चारों platforms पे बस यही है, ये आप करते रहो and that's it. They're the same thing essentially. Even if you spread out a little bit. अच्छा चलो ठीक है, ये 4 के अलावा ट्विटर भी है, रेडिट भी है, उन पे भी यही चल रहा है. सो इट्स एसेंशली देयर इज ओनली वन फॉर्म ऑफ द इंटरनेट दैट हैज प्रिवेल्ड. was made to prevail, I think. हाँ ठीक है, लेकिन यू कैन ब्लेम ऑब्वियसली द पीपल हु हैव Corporate interests, yeah. made it, but then at the same time it worked because humans are Yeah, the way they are. but here's the thing, consumer behavior को जिस तरह उन्होंने map किया है, like I was watching this thing and it was explaining how early Meta, which was Facebook back then, they hired gaming commission engineers जो video games और gambling industry में काम करते हैं. They're both gaming commissions को handle होती हैं. And जो feedbacks होते हैं ना, positive feedback loops होते हैं from let's say a slot machine or from a loading screen in a video game, the kind of emotions which is very well tested 100 सालों के अंदर, जब से ये सामने आई हैं गैम्बलिंग मशीन्स, 80 साल हो गए, 70 साल हो गए हैं, और ये वीडियो गेम्स की शक्ल में वो कंज्यूमर बिहेवियर को इतना अच्छा मैप कर चुके हुए हैं दैट इवन द फीडबैक लूप्स ऑफ, फॉर एग्जांपल व्हेन यू यूज्ड टू स्क्रॉल डाउन, लाइक ड्रैग द कर्सर डाउन एंड देन वो लूप आता था रिफ्रेश होने के लिए, that stuff was all perfectly designed to create anticipation and then reward, and Yes. and now the ultimate form, the perfected version of it is the reel, right? The Yes. Up scrolling, and even the dating apps are like right and left swipes. Yes. And the delivery apps are also very like, they're very, the Same UI thing. is all पिछले 20 साल में ट्रेन हुआ है, ये बनाना है, left to right कब करना है, right to left कब करना है. That whole design language is again instinctively I can say like, अच्छा तो आप करते क्यों हैं, बंदे बन जाएं आप. बट इट्स बिन साइंटिफिकली इंजीनियर्ड कि हमारी जो हमारी एवोल्यूशनरी प्रोसेस से जो ब्रेन की केमिकल पैटर्न्स डेवलप हुए हैं उसको सर्विस करने के लिए, तो हम लाइक हाउ कैन यू कम्पीट विद स्किटल्स? इट्स बिन डिजाइन टू बी हाइपर पैलेटेबल, राइट? स्किटल्स आर परफेक्ट. अच्छा, let me take this point Sure. that we're talking about and take it somewhere else. Humanity आज जहाँ पे है, so the way the world is operating right now, where there are a few tyrant families or whatever you want to call it, और उसके बाद फिर people are at mass slaves or whatever you want to call it, और no one stands up for anything, और जो उनके दिल में आ रहा है वो कर रहे हैं और हम सह रहे हैं और दुनिया चल रही है. एंड पीपल से कि ये सिर्फ इन बुरे लोगों की वजह से हो रहा है, Sure. और अगर ये ना होते तो दुनिया अच्छी होती है और whatever. My response to that is just like you said कि evolutionary biology has dictated कि human beings have fallen into these patterns, Yeah. where वो इसी तरह ही हम लोग इसी तरह हैं. These are just people जिनके we have names and stuff Right. on the top. ये लोग हटा दो, There'll be new people. न्यू आ जाएंगे. सिस्टम हमारा यही रहेगा.
कि हम इवेंचुअली घूम फिरा के कैपिटलिज्म की तरफ ही जाएंगे, इवेंचुअली हम घूम फिरा के टायरेंट्स और इनफैमिलीज की तरफ ही you जाएंगे. believe in this sort of linear trajectory of history के it's not ideology, it's just evolutionary Yes. instinct है. Human organization जो है, human organism का, वो ऐसे ही इसी तरतीब इसी में तरह करता से है. ही चलना था, हम जो मर्जी I कर had लेते no हैं. idea. I was interviewing Francis Fukuyama, my guy. Like, oh uncle, end of history आ जाए. Francis Fukuyama जिंदा है, उसका world order सामने collapse कर रहा है. Then how do you explain aberrations like जो अभी हो रहा है, that the world order is clearly collapsing and it will be replaced by something else? Yeah, Your and lo- that is your the mind- cycle that repeats, na? that it keeps going into Yeah. another. Yeah, that is a very, so that is the opposite of my worldview. Obviously, my worldview is while it is a linear trajectory of history, we believe in a downward sort of moral trajectory. There is a worsening, which kind of is what you're saying at the same time, because you're not saying it's progress necessarily. Right, it's You not. never describe it as progress. That was a presumption जो मैंने बनाया था about that kind of line of thinking. Right. Because आमतौर पे you would have a Harari, for example, or a Fukuyama package them as progress, as oh this is great. No, Liberal- that's not what I'm saying at all. You're saying it just is. Yes. हाँ, so that's a kind of newer realism जो मैं Gen Z में actually बढ़ते हुए देख रहा हूँ, where even if they come from the religious perspective, I've heard them just talk about things as they are. Like बस ये है. Yes. And even if you look at, for example, the biggest जो political scientist मैं मानता हूँ अभी अमेरिका के अंदर बैठे हैं, one of the biggest ones, Mearsheimer, for example, his whole theory about international politics is called realism. And I think we're seeing it on display. It's not even Machiavellian sort of like, see you on the other side, Yeah. you know. It's more of a, अब ये है. Yes. ये ऐसे होने लगा है, वो चीज़ ऐसे होने लगी है, we have triggered a certain series of events, हमने क्या करना है अब? Yeah. It's even more brutal in a sense. उसके then, but you see that this spiral sort of starts industrial revolution के साथ. Me personally, that's what I think. Achha, you're calling it a spiral, which indicates that it is going downwards. I mean, wouldn't you say it? Yes, but I think it is a cycle. Sort of just. Yeah, maybe a wave or a cycle, whatever you call it. So, ऐसे नहीं है कि पहले हालात ख़राब नहीं थे कभी, बीच में बेहतर हुए हैं. Over the last maybe, I don't know, 50-60 years. World War II, post World War II. Post War II. सिचुएशन बेहतर हुई अक्रॉस द एंटायर प्लानट, और फिर से ख़राब हो रही हैं, फिर बेहतर हो जाएंगी, फिर ख़राब हो जाएंगी, फिर बेहतर हो जाएंगी, फिर ख़राब हो जाएंगी. आई स्ट्रांगली बिलीव इट्स वेरी क्लीशे, बट वो जो स्ट्रॉन्ग टाइम्स क्रिएट No, it's not. so the strong men create good times create weak men. Actually, वो- good वो- वो वाला times cycle create है. carbs. Carbs create weak men, and weak men create Yes, so bad times. yes, that is It's the a carbs. It's the settled. scientific it's- biological way of putting it. It's the settled colonies जो अनाज बनाती है, and then the nomadic people have to come in and kill everybody Yes. and then replace them. Yes. Yeah. So that's the cycle of. But you have so even in the linear understanding of religious history, or religious perspective से, you have an idea of a linear history. But उसके अंदर भी, if you look at one of the great masters, Ibn Khaldun, his idea is that उसके अंदर cycles हैं. Yeah. And the cyclical nature of the rise and fall of civilization, वहाँ तक तो फिट है. बट मी पर्सनली आई थिंक इंडस्ट्रियल एनलाइटनमेंट, यूरोपियन एनलाइटनमेंट और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद एक इट इज़ द फर्स्ट escape, the first attempt at what we would call Escaping the cycle? transhumanism, which was the attempt at escaping both the meta cycles as well as the individual जो human biological experience है कि हम इससे बाहर. and again transgenderism is such a transsexuality such a उसका जुज़वी sort of tiny सा the actual larger transhumanist project जो मैं ख्याल में 250 साल का है, 300 साल का, it's been about escaping humanity, and yet they've fallen into the same sort of cyclical rise and fall of civilizations. It was a failed project मेरे opinion में. It's already, I can see it on the horizon कि this was all nonsense. Space exploration was an idea उसके अंदर, energy technologies, weapons technologies, and सबसे बढ़ के ICT. Space does not exist. And that's the The earth problem is- with this. the यार earth- ये the earth लोग, is flat. these people, The earth is flat. This is the and, problem with these The people. moon is just a is the floodlight. in The this moon is space, yeah. actually, and this is where you're wrong. The moon is a ball of cheese. Exactly. Have you not seen the craters that they call? Oh, obviously, वो cheese के circle. वो fermentation process से होता है. 100%. When they brought back the moon, fun fact about the moon, by the way, every single moon rock, by the way, that they so-called brought back, whenever it's been tested, it's not a moon rock.
Just putting that out there. This is unironically मैं ये बात कह रहा हूँ. Is it always cheese? It is always Swiss cheese. Yeah. Emmentaler cheese specifically. Anyways, so space exploration, ये हो जाता है ना biotechnology. इस तरह के pieces clip out हो जाएंगे Yeah, और उसके yeah. बाद फिर Yeah, ये yeah. पागल आदमी है Look at this nut job. ये ईयन पे गया है. यूं पे गया है और Of course ये भी पागल है. फ्लैट अर्थर हो गया है ये. So it's been a big part of that, and the idea was कि हम biological कैद से बाहर आ जाएंगे. कोई भूख प्यास वगैरह ये वो हमारी thinking की bandwidth, हमारी क्या हुआ? accessibility to global. तो जो वकार का हैंडलर अभी बैठा है. The escape from biology. Again, one of our great teachers, Ahmed Javed Saab, his opinion is that the transhumanist ideal जो है, it's actually a kind of subhumanity, which is what we're observing right now. कि you know, with all the voyeuristic access to Gaza, कि आप देख रहे हो बच्चे मर रहे हैं आइसक्रीम चाटते हुए, you know, उसके बावजूद that's a very subhuman response. अच्छा, It's historically, let me it's subhuman. understood but humans are still at their core cavemen. हम लोग रह रहे हैं in this post-industrialist world or whatever. Humans are not capable of dealing with so much information and so much emotion and so much empathy. हम at max अपने जो इर्द गिर्द के 4-5 करीबी लोग हैं, जिस तरह old civilizations of a small village or a small town. अगर मेरी ज़िंदगी में सिर्फ मेरा टाउन ही होता, सिर्फ जिसके अंदर 10-20 घर होते और हम इतने ही होते और उनमें से किसी के साथ कुछ होता तो हाँ फिर सारे इकट्ठे हो जाते हैं एंड दे वुड डू समथिंग अबाउट इट व्हाटएवर, ठीक है, या सारे मर जाते हैं ट्राइंग टू सेव दैट किड और व्हाटएवर. लेकिन अब स्केल इतना ह्यूमन इंसान के रिलेटिव वो स्केल इतना ज़्यादा हो गया है कि we are not able to deal with it anymore. It's like a movie to us, like it's numbers on the screen. Exactly, it's numbers on a screen. It's like cognitive dissonance face करते हैं. We have to suspend our disbelief and be like ये कहाँ हो रहा है, ये you know, then सुबह हम देख के आते हैं, शाम को we're having a nice meal with our family. I understand that, but that doesn't necessarily have to do with being cavemen. Like I take umbrage to that, which is like, oh, it's actually because हम tribal units में exist करते थे and we're incapable of this. okay. I think human beings are capable of, एक तो natural biological instinct है, there's a constant or something, I'm forgetting what it's called, कि 60 के 70 लोग होते हैं, which is the tribal sort of instinct. Some social theorists came up with a constant number figure as well, with some neuroscience So that involved. number exists because Pardon? why does that number exist? But that's the biological instinct, which you could chalk up to if you accept that idea of evolutionary biology कि हम एक proto-human condition से आते हैं of cavemen or the like. But the other aspect of that is that जो discredit होती है in the more scientific दौर आज के is that which is what we believe or I believe is the soul, right? It is something transcendental जो human beings के अंदर है, जिनको animate करता है, which separates them from the rest of the animals. And our arguments are always like इस्लाम के मुकदमे के अंदर soul consciousness Adam alayhi salam is always like linked to language because Allah उनको taxonomy सिखाता है, he teaches him the names of things and that's where meaning comes from and that epistemology से हमारी side develop होती है and so on and so forth. So the soul as a transcendental sort of metaphysical thing जो distinguish करता है the human animal from the other animals is something that is capable of great things as we've witnessed historically human beings do. उन चीज़ों को एवोल्यूशनरी बायोलॉजी को चॉकअप करना बड़ा एक कॉप आउट फील होता है मुझे. एंड पीपल हैव डन एक्स्ट्रॉर्डनरी थिंग्स. जब गाज़ा की बात आती है यार, मैं क्या बताऊँ आपको कि द फ्लोटिला पीपल, इफ यू एवर मीट देम, इट्स surreal. In any case, in any scenario, there are always going to be exceptional people. मैं vast majority की बात कर रहा हूँ. Vast majority is looking at it on their phones, is looking at it on their screens, or there is nothing that is able to mobilize them. Not the religious aspect of it, not the human aspect of it, not
it's literally children, it's literally war crimes, whatever, ठीक है. But it does clearly. A large population of the earth protested all across the earth. A sizable population of the earth in Syria, Palestine, Jordan, Lebanon. As long as many people took up arms. Iran fought a whole war about it. 100%, 100%. I mean, जब जिसके सर पे जिधर पड़ी उसने रिस्पॉन्ड किया, लेकिन बिसाइड्स दैट जो अपने घर पे एसी लगा के बैठा हुआ स्क्रीन देख रहा है, उसने मैक्स यही किया है कि उसने 2 इंस्टाग्राम पे स्टोरियां लगाई हैं, बॉयकॉट कर लिया, उसने कोक पीना छोड़ दिया, went to protest. 2 प्रोटेस्ट पे चला गया, वट एवर वॉज कम्फर्टेबल, वो एसी वाली गाड़ी में बैठ के गया जाके 2 No, घंटे but you're प्रोटेस्ट पे खड़ा हो गया. comparing the incapability of people to do something about it from their desire to do something about it. And Like my something point is the कि- so the incapability is outside of them, the right? motivation to do something about it would equate to the capability of doing it, na? It's subservient to it, but it's not. But it is independent. It's not entirely independent of it, but it is something distinct. Us, like our desire to do something, or our desire to change something in the world, wo can be like your eyes can be bigger than your mouth. When Okay. you're आप ज़्यादा chew off करना चाह रहे हो of an issue or a piece of meat or something. So I'm talking about the eyes here, like जो ख्वाहिश है इंसान के अंदर, Yeah. that is clearly being animated from something beyond just the biological instinct of ये हम और हमारे चार, and these people look like me and those people don't look like me, and ठीक है, because biological essentialism का जो end point है, it's a very racialized tribal society which is the natural instinct in a lot of humans, but clearly इंसान desire करते हैं कुछ बड़ा create करने में, वरना वो इस तरह की civilizations ना create करते हैं, like जहाँ I agree with पे you. multicultural, multi-ethnic, multi-religious, faceted माशरतें कायम होती हैं. Like Istanbul is, if you have you read about the millet system? No. The Ottomans had a millet system. Millet is in civilization, कौम. तो हर मिलत यानी हर कल्चर अपने गवर्नेट के अंडर ऑटोमन्स के कंट्रोल में चलता था. बड़ी अच्छी किताब है वेल हलाक की, यू शुड चेक इट आउट. इट्स कॉल्ड द इम्पॉसिबल स्टेट, which is about how the Ottomans managed a vastly outnumbered territory of other religions and ethnic groups, and a minority people managed everything in a fairly equitable fashion under the millet system. कि हर कौम अपने आप को गवर्न करेगी under their own religious, ethnic, tribal customs, and but they will organize the central authority under the Ottoman Turks, under their Sunni Islam ka banner as the Caliphate, and they formed some of the biggest to date cosmopolitan cities like Istanbul. और आप वहाँ जाओ, you guys have been? नहीं, यार I want to. 100% bucket list, go do it before Israel starts to mess up the region again. Genuinely, I'm serious about Turkey and Israel, by the way. It's a real problem. Go see Istanbul, Bursa, some of these big cities. In their I glory. travel for food. शानदार खाना है. Exactly. शानदार खाना है. मुझे ओरिजिनल OG डोनर खाना है. But गोशत है. Pure गोशत है. Exactly. Like, it's very unrefined goshat with like 2 से 3 ingredients. That's all. I will actually give you a list of the food places, by the way. I actually have a list of restaurants जो मैंने pre-plan किए थे, other than like tourist sites, and फिर उनको मैंने tick minus करके कि ये अच्छा था, ये पैड़ा था. Like, I have a full 100%. My point is, definitely get that from you. humans want us to build civilizations जो clearly उनसे बड़ी हैं. I would say कि उनकी फितरत का हिस्सा है ये, which is coming Agreed. from the soul. Agreed. This is the fitra of like the Islamic fitra, which is from the soul, and that is accentuated. उसको बढ़ोती मिलती है, उसको expansion मिलती है वही से. That Okay. divine transcendental law comes down, inspires them to do bigger things than themselves. And जो diminutive इंसान होता है, जो reductionist इंसान होता है, जो tribal ethnic group में असबियत से भी बढ़ के, यानी एक जहालत की हद तक, असबियत तो प्योरली एक नेचुरल चीज़ है, ट्राइबलिज्म जो होता है, बट जहालत की हद में उसको ले जाता है, वो कामयाब माशरतें नहीं कायम कर पाते. एंड दैट्स सॉर्ट ऑफ अ साइन फॉर मी कि ह्यूमंस आर मेंट फॉर बिगर थिंग्स देन, और यू नो, Then it is human nature. फितरत जो आपने बात की, I agree 100% to do something beyond yourself, right? So I think the point where we're at is के the vast majority of people जो अपने से बाहर कुछ करते हैं वो अपने इर्द गिर्द के कुछ लोगों के लिए ही कर पाते हैं.
there are always exceptional people in all fields, in all times, जो बहुत ज़्यादा कुछ उन्होंने अचीव किया है, and a lot of people are remembered by history, a lot of people are forgotten by history. लेकिन those people exist, but they do not represent humanity. The mean. The mean, yes, they do not represent the mean. They are outliers. What a Adado Shamar scientific way. We looked at the data. We looked at the numbers. Sir, econometrics, sir. Let me show you the spread of the society, sir. Look, sir. Data. Here's the thing, man. Like, I feel like wonderment kill होगी इंसानों के अंदर आदादो शुमार के ज़माने में. Like, it's all everything like, has a label and everything has a number attached to it. the quantification of reality is so overrated, man. Like, I was talking about can a this- jinn story scare you anymore even? Nahin. Nahin, this is retarded, dude. Yeah. Like pariyan and ghouls and goblins and it's not a thing anymore. Very it is bad. it is strictly fantasy now. very, very bad. Very So- bad. And I'm sure you watch a lot of horror now because of it. Yeah, because you Because can. you want thrills Yeah, because now. it's What's the best horror movie you've seen in a while? Offbeat, just any like वो जो थी जिसमें so that's not purely horror I guess. thriller, psychological. वो movie? जो जिसमें they're not allowed to talk, क्या था वो? Oh, don't speak or something. Yeah, हाँ, there's like yeah. the alien things जो आवाज से. They can't. I make a saw the sound. trailer for that. Didn't watch it. Don't like the actor, the office wala guy. You don't like No. the Office वाला guy? No. He's too that's a hot take. congenial and likable, and it just makes He's too likable. Yeah, it makes that me is your wanna- problem with yes. him. कि he's too. He has a punchable face, like like बहुत sweet लगता है. That's not a thing. Like like Pikachu को you want to rip Pikachu apart because वो इतना cute होता So है. you need इसको कचीची जिसको कहते हैं. Like a very violent kachichi, Yes. like, oh, what a stupid face. You know what I mean? I feel like मर्दों को थोड़ा off-putting सा होना चाहिए. थोड़ा Like, they should scary be a होना bit चाहिए. like, thick Neanderthal brow, थोड़ा सा like, Yeah, something like you. little bit. I'm not that off-putting. Yeah, I'm but not, it's like एक aura होना चाहिए where you're like Yeah, I could mess you up. constantly बस एक edit में रहना चाहिए इंसानों को. We should always be walking in slow motion. Just Sigma male. No, but no, genuinely he's too sweet looking to me, and Okay. also I don't think मैं उसको actor के तौर पे seriously ले पाता हूँ because of The Office. Because I always sort of expecting to go like, Yeah. Like- I think I couldn't take Dwight as a serious character No. anywhere else. लेकिन the gym guy is fine. I'm sure मैं overly critical. Quiet Place. A Quiet Place? Yeah. Quiet Place in उसका. Yes. Yeah, the premise is pretty good. People stuck in a situation trying to get out, and escalating problem है the aliens. So I think it's less horror in the terms of कि जिन आ गया और आपको jump scare हुआ nun की तरह or something. See, here's the thing, the Gen Z, like you, just the worst new age bakwas horror movies. You're like, the jump scares are very new, by the way. Purani horror was very cerebral. Jump scare is the worst kind of horror. It sucks. You are not scaring me by the storyline or like. The premise of that, yeah. So there is no fear. No. It's just Yeah, वो तो सबको होता है. Yeah, exactly. जब- So that's a very जब आप एक कमरे से दूसरे कमरे में जाते हो, your wife is like, हाँ. That's like the classic, you know what I mean? Like, बीवियों को होता है. Have you noticed that? Like, have you क्या- never किधर noticed जा रहे हो? that? Have you never noticed that when you come into a room, if they find you somewhere where they're not supposed to, the women are like, have you ever woken your mother up? You know when your mother wakes up and she's like, This is so accurate. It is. I don't know what it is. Yeah, but it's so true. खवातीन छोटे वुडलैंड क्रीचर्स के साथ ना दिल तेज धड़क रहा होता है. Like when you wake your mother up, she's like, and she comes. Yeah. अब्बे को अच्छा, so उठाते हो. I never thought अब्बा of क्या it. करता है उठा अम्मी को उठाते हो like. Yeah, so that's an interesting way to look at it. I never associated gender with that, but I think you're right. हाँ है इस तरह का. अच्छा, देखो अब let's take this somewhere else. Sorry. We are having this conversation, and now we just talked about कि men do this essay and women do the same thing essay. Now people watching it could say sexist, bloody patriarchal misogynist, Yeah. which is such a huge problem for me. Yeah.
कि आई कैन नॉट हैव अ कॉन्वर्सेशन विद समवन, और स्पेशली जिस तरह का मेरा कंटेंट है, आई एम ट्राइंग टू गेट यू टू थिंक critically. With you. At least accept my Yeah. what I'm saying. Try to process it and then decide if you agree with it or disagree with it. लेकिन क्योंकि एक preset है कि all men are dogs, और जी अपने Men are from कि अगर Mars. किसी ने भी कोई भी बात जेंडर की बेस पे कर दी है कि ये लोग ऐसे करते हैं, ये लोग ऐसे करते हैं, तो उसको स्ट्रेट आउट बुलशिट करके हम लोगों ने कहना है कि कोई फर्क नहीं होता, मर्द औरत में सब इक्वल होते हैं एंड एवरीथिंग इज तरह. Again, that's a very similar जो मजहबी तबके का एंगर आता है ना, from the stuff we talked about earlier. Yes. It's a bad reaction to perceived loss or perceived oppression जो फेमिनिज्म ने या फेमिनिस्ट मूवमेंट ने डायलेक्टिक सॉर्ट ऑफ क्रिएट कर दिया ना, where it's push and pull between men and women, जहाँ पे they are competitors to each other. Again, मेरा वर्ल्ड व्यू जो है, they are two units of a single sort of whole. And now that they're in competition with each other, both economically, marketplace में, both of commerce and in ideas, so now any sort of conversation, चाहे वो जितनी भी good faith में की जाए, or even in jest, शुगल में, it's always, everyone is like on their tiptoes. Plus, Yes. again, You're 20 always साल में, walking on eggshells when it comes to these. 20 साल में कल्चर वॉर को भी वेपनाइज किया, जेंडर एंड सेक्स बिकेम अ डिबेट ऑफ पॉलिटिक्स एज अपोज टू समथिंग जो, अगेन दिस इज़ पार्ट ऑफ दैट सेकुलर स्टेट नैरेटिव जो मुझे बुरी लगती है, कि मिलिट सिस्टम की कंपेयर किया जाए या खिलाफत की पुरानी हिस्टोरिकल या इवन एनी मिडीवल किंगडम से कंपेयर किया जाए, इंडिविजुअल फ्रीडम्स बहुत ज़्यादा वेल इंडिविजुअल होते थे. But the secular state is so encompassing that it has to legislate now sexual behaviors, आपस में interplay between the genders, like शादी contract, और 18 तो 16 तो 20 उम्र होगी, तो ये people don't get this kind of argumentation जब हम देते हैं ना. और आप from coming from not a religious sort of perspective, but you have the same sort of understanding कि yeah, this is my private, domain, Yes. या social या familial या tribal domain. Why is the state Why legislating is that the state behavior? interfering in my personal You have a more libertarian sort of attitude आज की इस्तिलाह में बात करें, and I respect that. मैं उससे सहमति रखता हूँ काफ़ी हद तक कि like this thing about मैं अमेरिकन से full like lib, crazy lib प्रोफेसर का इंटरव्यू कर रहा था अमेरिकन, एंड फॉर द टाइनी इंग्लिश चैनल जो कोई भी नहीं देखता, बट आई टोल्ड हिम आप लोग बस द फैक्ट कि आप लोग गन्स ले लेते हो ओवर द काउंटर, ये बहुत आला बात है. एंड ही वाज लाइक नहीं ये आला बात नहीं है, फ्रीडम इज बैड. आई एम लाइक नहीं जानी, तू आज़ाद है. आई एम लाइक जानी तू, दिस आइडिया दैट इंसानी हुर्रियत और there's a balance, right, between social order and ehtaram and law and its establishment and individual freedom. कोई ideal balance है जो time और space से ऊपर नीचे होता रहता है. ठीक है. It's quite clear that modern nation state, secular रियासत का जो structure है, इसमें हम सब रहते हैं, even पाकिस्तान के अंदर, it's so intrusive. It's so intrusive. It's been bad for religion and it's been bad for irreligion. Yeah. For everyone For everybody. involved. Yes, I agree. But have you ever talked about sex and gender stuff on the program? I've never seen that. नहीं, I have not yet. Not इस तरह, क्योंकि again there are so many topics that I'm staying away from अभी, क्योंकि I don't know what I'm waiting for. कि I guess मेरा थोड़ी सी credibility थोड़ी सी increase हो जाए, कि when people look at me तो they're like, अच्छा ठीक है यार, ये सही बात करता होता है तो इसकी सुन लेते हैं. Then I'll want to talk about some stuff like that. अगर एक बंदा पहली दफ़ा मुझे देख रहा है और वो पहली दफ़ा में मेरी वीडियो उसके सामने आई और मैंने ये बात कर दी कि जी लड़कियां ऐसे करती हैं और लड़के ऐसे करते हैं, वो तो उधर ही बेड़ा गर्क हो There जाएगा. are unspoken marahil of public popularity and Yes. credibility. Yeah, you're right. It's sort of instinctual. आपको फील आती है कि हाँ यार, अब एक critical mass है, like-minded दोस्त हैं सारे online, तो guys, you know that I'm a इंसान का बच्चा. Yeah, मैं मिसोजिनी नहीं कर रहा यहाँ बैठ के. आई एम ट्राइंग टू गेट यू टू थिंक अबाउट अ टॉपिक विच माइट बी अनकंफर्टेबल फॉर यू. सोचो तो सही, सोचने की सलाहियत तो रखो. फिर डिसएग्री कर लो मेरे से, करो डिसएग्री, लेकिन डिसएग्रीमेंट में फिर मुझे नजर आए ना कि तुम कुछ सोच के डिसएग्री कर रहे हो. Right. यू आर नॉट फाइटिंग मी फॉर द सेक ऑफ फाइटिंग मी बिकॉज आई सेड समथिंग जो जिससे आप ट्रिगर हो गए हो. तो डोंट गेट ट्रिगर्ड. सो ट्रिगर होना इतनी अजीब बात है ना. इट्स लाइक the entire definition of being triggered is कि कुछ हुआ
and without any rational thought आपका reaction आ रहा है. That's what getting triggered means, right? How is that normalized, and how is that oh my god, I'm so triggered. Like, how is that a thing? How are you proud of being well emotionally volatile? Yeah. उसका जो threshold है ना असली में वो बहुत lower हो गया through mimetic magic. In my personal opinion, I think mass psychosis का spell create किया गया by the elites, and that's why word salad जब throw out होता है of anything लोग like वो foreign की programming trigger होती है. I genuinely believe कि ये magic है, by the way. It's word magic. Yeah, mimetic magic. I believe it. So my entire point is कि ये जो magic हो रहा है कुछ लोगों पे काम करता है और कुछ लोगों पे नहीं करता है. I think masses पे काम करता है, brother. तो वो जो masses हैं उन पे क्यों काम करता है? क्योंकि they're not thinking critically. They're not rational beings. In their current state, yes. How do I convert them from being irrational to rational? Or how do I get these people to think critically? You don't. Will society not function better? No, it won't. It's impossible. Society will not function better if people start thinking rationally? So that is why a lot of the elite, post-enlightenment, जो मज़हब से बेजार elite है हमारी European, that's why they ended up with transhumanism, which is actually a mass culling project. Because they don't like humans very much. Like, if you look at the Peter Thiels and Elon Musks, and they clearly don't like people. They like themselves. Yeah. The reason why, and this is something you find early on, when they kill God, why do you have Nietzsche? Nietzsche is a brilliant human being. Yeah. He's not like a normal aam aadmi. 100%. And he's not... in my, whenever I talk about philosophical ideas, I try my best not to throw names. I completely agree with you, but I do not talk about कि नीचे ने ये कहा क्योंकि that puts a lot of people off. कि I agree with that. कि originality भी खत्म हो जाती है. मैं originality की भी बात कर रहा. So I'm coming from this place where if I throw names, for example, जब मुझे इतना नहीं पता था, मुझे इतना इल्म नहीं था philosophy के बारे में, और I didn't know, and I started discovering. तो जब कोई वीडियो देखता था मैं और पहले बंदा कहता था कि नीचे ने ये कहा और जो नीचे को फॉलो करते हैं उनके हिसाब से ऐसे होता है. मुझे तो पता ही नहीं नीचे कौन है. तो जब मुझे नहीं पता और मुझे उसकी फिलॉसफी नहीं पता, तो अगर आप उसकी बेसिस पे कोई भी बात कर रहे हो तो वो वीडियो मेरे लिए फारिग हो गई. So here's the thing, that's what you're annoyed by is the sort of the religious camps जो बन चुके हैं. लाइक आज भी आप जब एक रैशनल थिंकर से बात करते लगता है किसी मजहबी कैंप से आ रहा है, जी हम तो अहले हदीस होते हैं भाई. लाइक वो वाली वाइब होती है. बट द रीजन व्हाई आई मेंशन नीचे वाज नॉट टू ट्राई टू फ्रेम द आर्गुमेंट, बट टू ट्राई टू अंडरस्टैंड के यू हैव दिस जायंट थिंकर, just absolute genius. When he says okay, we have killed God, it's not a gleeful like मजा आ गया. It's not, He's talking about the fact कि we have no metaphysical grounding. माशरत अपटर्न होकर chaos में जाने वाली है. And what he recommends is, and I think he's a brilliant mind, he tries to come up with a human solution, which is कि Ubermensch and the sort of the overarching this आपने कहा था जो outlier character है जो फिर माशरत को lead करे, और Superman, the Ubermensch, that's the problem with this opposite spectrum of thinking. So religious conventional wisdom जो होता है, it's wallahu ghalib amri walakinna akthar an-nas la ya'lamun. Allah is a master of his affairs, but a majority of people are unaware of this. कुरान ने डिस्क्राइब किया है आम लोगों को चौपायों की मानत, लाइक डंगरों की मानत, कि ये सुन रहे हैं आपकी बात को लेकिन पल्ले नहीं पड़ती. Religion, conventional Abrahamic religions, all have a perspective on this, right? So in Judaism you have the unfortunate reaction, which is ये सब literally डंगर हैं, ये गोए हैं, and we have to let the goy go. We just have to dominate them and control them and manage their lives for them. तो exploit करो, use करो, इनको फेंक दो, कोई मसला नहीं. Which is why you see a racial supremacy, unfortunately, baked into the Zionist ideology, because वो यहूदियत से इन्फॉर्म हो रही है. ईसाइयत के अंदर there has been a total domination arc, which you see manifested best through Catholicism. साउथ अमेरिका जाओ, सबसे शादी कर लो. अब ये सारे अब कैथलिक बन गए, इनसे निकाह करो. फिलीपींस जाओ, एक कौम लाइक फिलिपिनो लोग जो हैं दे आर लिटरली मैन्युफैक्चर्ड पीपल. इंडिया से गुलाम, ईस्ट एशिया से गुलाम, टाइनल्स को लेके और सबको मिक्स कर दो डच के साथ और स्पेनिश के साथ, ये लो फिलिपिनो मिल गए. लाइक दे क्रिएटेड अ पीपल. वरना ये सारे जजीरे मुसलमान जजीरे थे बाय द वे हिस्टोरिकली. So they created like a people. You see that total domination style, and like the things that they blame Islam for was stuff that they were actually doing, forced conversions en masse, lakhon ki taadad mein, through violence and the like.
the Muslim middle path, Muslim civilization has had middle path, which has been कि administratively we have to establish God's order on earth, but उसके अंदर बराबरी है, मुसावात है, एक diminished status है नॉन सब्सक्राइबर्स का, गैर मुस्लिमीन का, but legal access same है, and we have to create a vast, robust mosaic. And we've had different expressions of that. You had the Umayya imperial period, followed by the Abbasi, more mosaic society, and it sort of gets perfected, maybe not in the religious sense, but in the secular sense, कि बड़ी वो एक perfect balance create करती है in the gunpowder empires of the Turks, the Mongols, यानी Mughals, Safavids, and the Ottomans. And that has been our expression of this particular sentiment, because the assumption is अक्सर लोग कभी भी quote unquote what you're calling the rational thinker, or what I would call is जो बुनियादी enlightenment इंसान को मिल सकती है, ये मज़हब का मुकदमा होता है, वो ये है कि they can have enough of a introductory vector into recognizing their creator and, you know, learning about some basic precepts of the law कि मैंने इंसान का बच्चा बन के कैसे रहना है, and divine access equal है, यानी the तकवा metric के सब बराबर हैं सिवाय तकवे के ज़रिए. That's the metaphysical ability to not be the brightest, the most effective or the most productive human, but you could be the best human. Again, uska, even if you cut off the wheel, even though it doesn't work without the afterlife, the idea of an everlasting reward or punishment uske baad, but if you reduce that even, let's say, to a very rationalistic, worldly framework, the idea is that human beings know how to behave even with the limited mental or फिजिकल फैकल्टीज जो एक फ़र्द के पास हों, एक्सेप्शनल होने की ज़रूरत नहीं है. सो दिस इज़ द प्रॉब्लम विद लाइक आई एग्री विद योर डिज़ायर टू डू दिस, बट इट्स यू कांट पुट लाइक इससे आपकी ख्वाहिश जो है, इट्स एन इम्पॉसिबल improbable task. You can achieve a mass, but like this idea of universal rationality, every man and woman is an island unto themselves, ये transhumanism की ख्वाहिश है, which is what comes out of where you are right now, but it's clearly like a weird pervert, like, you know, Ready Player One, सब डब्बे का, everyone goes in the labubu, you know. So, I'm not in the labubu now. No. And I'm not if you saying were, I wouldn't be talking. Yeah, no. so, and I'm not saying everyone should be. Yeah. That's not my point. I'm just saying at least, at the very least, I agree with everything that you've said. I'm just saying sizable number. Extraordinary नहीं होना है किसी को भी. Sure. किसी को सुपरमैन उबरमैन नहीं बनना है. बस इतना हो कि आपके पास इंफॉर्मेशन आई, आपने प्रोसेसिंग की, फिर आपने आउटपुट दिया. दैट इज हाउ वी वर्क, दैट इज हाउ ह्यूमन बीइंग्स वर्क, राइट? तो वो जो प्रोसेसिंग है उसको थोड़ा सा इंक्रीमेंटली बेहतर करने की कोशिश करो. इतनी अवेयरनेस हो, अच्छा चलो कोशिश ना भी करो, इतनी अवेयरनेस हो कि उस प्रोसेसिंग को बेहतर करना चाहिए या उसको बेहतर किया जा सकता है. In essence, नहीं, आप एक universalist नहीं हो in that. I think what you're more disappointed by is the domestic lack of the domestic lack या incapability जो साउथ एशिया में पाई जाती है. नहीं पूरी दुनिया पाई जाती है. अच्छा, you're universalist in the sense कि सबको मैंने बंदे का बच्चा बनना देखना चाहता हूँ. मैंने बनाना नहीं है. आइडियली सबको होना चाहिए. आई एम वेरी ऑफ पुट बाय द फैक्ट कि पीपल, अच्छा ना वो मैं बोलने लगा था दैट वुड टेक अस टू डेमोक्रेसी एंड व्हाट नॉट. नो श्योर, गो अहेड. कि एक स्मार्ट बंदे को और एक स्टूपिड बंदे का सेम वोट है. And they it's fine. If you're an Iqbal guy, it's fine. Yeah. So my point being, जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है जहाँ सरों को गिना जाता है, तोला नहीं जाता. Yes. Yes, Iqbal. Yes. Yeah. So it is unfortunate. It's I off-putting. understand that it's not possible. 100% it's not possible. मैं कोई नबी थोड़ी उतरा हूँ कि मैं दुनिया बदल दूंगा और मैं सबको इनलाइटनमेंट पे ले जाऊंगा. I'm just a guy who's got 6,000 followers, right, on Instagram. That's, in the grand scheme of things, that's absolutely nothing. No, I mean, it's not. But so clearly you're not driven by the futility of your task. There's something inside you bigger than you driving you to be kind to people. Being kind to people? Helping them. I don't think I'm a very kind person. So my way, अच्छा ठीक है. My way of doing it is कि I tell people. Not? He is extremely kind. He is ना, you know, he's sweetie. That's why I said it. He is. ये I know ये रोता है फिल्मों के अंदर.
Yeah, I know फिल्मों you के know that. Like at the end of the movie. I know. नहीं, so my way of going about it is, and I do this to my friends and stuff as well, कि I'll tell someone कि यार तुम्हारी लाइफ में अगर ये XYZ प्रॉब्लम है तो it's because you are being stupid about it. So you can take XYZ action and you can fix it. And the reason you're not doing it is maybe because you're stuck up in your emotions or you're not thinking right or whatever the problem is. लेकिन वही जो रैशनल फ्रेमवर्क है, मैं बार बार उसी पे आ I रहा think हूँ. you have a desire, a deep rooted desire to help people at the stage where you were when you were a young boy, where you didn't get the help that you wanted. And it's not help in a self-help kind of way कि मेरी feelings नहीं process हो रही, but avenue जो चाहिए था, जहाँ पे discussion, dialogue, जो forum चाहिए था आपको, you didn't get it. I And got you're it actually. You did. I got, alhamdulillah, I got friends in my life पूरी vibe थी. जिनके साथ मैंने बैठ के दुनिया जहान की सारी बातें की हैं. You just want to recreate that. And I want के people get to experience that for themselves, right? कि वो दुनिया से जहाँ आगे और भी हैं and stuff, right? Yeah, So the life that you're stuck in, you don't need to be stuck in it. You don't need to be frustrated in your life the way that you are, because life is not the 9 to 5 and the 5 to 9 that you're stuck in. It is so much more than that. It's also the 5 to 9 where you sleep. Yeah. The 9 to 9 where you The sleep. 9 to 9. The what? The 9 to 9. The 9 to 9. The 9 to 1 where you scroll and the And 1 then the to 1 to 9 9 where you sleep. Where you try to sleep. Try to sleep, but you wake up horrified, covered in sweat. Yes. Scared of goblins. Not goblins, and more existential sort of. I feel 1 से 3 के दरमियान is more to sort of, they call, 1 to 3 o'clock is the witching hour, European culture में. Yeah, it's also the tahajjud hour. No, the witching hour is बाहर जाने के लिए. तो बाहर चुड़ैलें होती हैं The दरख्तों के नीचे. the witching hour. Yeah, the witching hour का idea होता है when ghouls and goblins come out. So I was. Have you ever been out in a forest at the witching hour? 1 से 3 के दरमियान. नहीं. It's genuinely terrifying. Like 12 से 4 के दरमियान, I actually get it. I'm like, कुछ तो है. I'm like, When you hear the, रात को ना, you're like, oh, no thanks. मैं जा rहा हूँ वापस. Back in civilization. You know what I want to hear? रात 1 से 3 के दरमियान. That's what I want to hear. That's why I don't want to hear none of the nature stuff. खौफ ज़्यादा. Today there's an owl. एक उल्लू है. मेरा बड़ा भाई जो लंदन में होता है, उसके कमरे की साइड पे वो आता होता है. And he's been there जब से मैं A levels में था. He's old now. And वो वापस आता होता है रात को कभी-कभी months के बाद. I'm sure it's some kind of migratory उसका रास्ता है. And एक दफ़ा मैं एग्जाम्स के लिए पढ़ रहा था उसके कमरे में, बिकॉज मेरा AC बस्टेड था. एंड वो चला गया था लंदन बाय दैट टाइम. तो मैं पढ़ रहा और वो आया और क्योंकि उसकी अब्दुल्ला की थोड़ी सी खिड़की ना इतनी सी खुली हुई होती है, बिल्कुल उसमें से ऑप्टिक फाइबर केबल उस टाइम पे ड्रिल नहीं की हुई थी. हमने सोचती कि अंदर ठोक के सीधी केबल लगा दी थी अब्दुल्ला की टीवी में. इतनी सी खुली होती है. तो वो खड़ा होकर ना वहाँ पे ही लाइक एंड he'd say stuff like पहले मैं बंदे की आवाज की तरह होता है ना. मैं 1-2 बजे पढ़ रहा, मैं यार अल्लाह, मैं पर्दा खोला sort of. अच्छा, उनकी आंखें भी ऐसी होती हैं कि they sort of look at you, like they look through you sort of. वो बस आके बैठ जाता है, इतना सा. I have not been in direct eye contact with an Dude, they're so spooky. He's like a little fat dude, इतना सा, और वो आके बैठ जाता है. And he always just says the other day I saw him, अपनी बीवी के साथ वॉक कर रहा था, years later. I haven't seen him in a couple of years. And वो अब्दुल्ला के कमरे वाली साइड पे पीछे कुछ दरख्त हैं उस तरफ, दूसरे घर के सामने. तो वहाँ से उड़ के उसका मैंने विंग स्पैन पहचान लिया कि ये वही है. उड़ के उधर गया एंड ही वाज डूइंग द मेरे जहन में एक बुढ़ा बाबा लाइक पैन सिगरेट पहने. Dude, I'm spooked out by him a lot. The Arabs had a superstition about owls, by the way. Acha? Yeah, they were very scared of owls. Do you think superstitions are Based in something? Based in something? Yeah, there's a naturalistic sort of, the dragon is actually a majmua of all the beasts जो इंसानों को डर लगता है. The talons are reptiles, and उसके दांत शेर हैं, and उसके पर जो हैं वो, that's gay.
fake and gay. But on the other hand, But maybe are they based in maybe the T-Rex was actually a dragon. और उसके पर बहुत हल्के थे और वो तबाह हो गए, फॉसिलाइज नहीं हुए थे. Why would evolution do that to him? Do that to this guy. Yeah, well, why? But we don't know वो chopsticks से खाता हो अगर, like we don't know that. Very long chopsticks. Me personally, though, I think T-Rex real nahi hai. I think a lot of the bones dinosaurs ki are just like whale bones and stuff that they've like sort of jiggery pokery together. So do you not believe in dinosaurs? I mean, maybe. I don't care. Honge. I think dragons. I don't know. I think dragons. I'm a seeing is believing kind of guy. Same. I mean, what is like the dinosaur? Like, I don't know, what is this dinosaur business? वो Like, नहीं वो it's quite clear. all- What I will say is, I definitely don't believe in whatever Jurassic Park was. ठीक है. What the hell are those things? They're like, ये क्या है? Of course, अच्छा, have you ever seen that alternative biology thing? कि वो इसको ना shrink wrapping कहते हैं वो. ज़ीब्रा को shrink wrap करो तो वो भी डायनासोर बन जाता है. हाँ, सब अच्छे उठे सीधे जानवर, ना चर्बी है उनमें, ना वो गैप्स हैं, ना उनके अंदर फर है, ना उनके अंदर पर हैं. And what reptiles look like that even IRL? Like मगरमच्छ is a मगरमच्छ is a मगरमच्छ is a मगरमच्छ, right? Yes. Back in the day, आज भी. Yes. Because we know what it looks like. वरना उसको भी हम उत्पुट सिद्ध कर दें तो it will look like some kind of alien beast, 100%. right? So, like, what reptiles look like that? What birds look like that? None of them. Yeah, So they clearly, if they were as they were described, they weren't what we saw or what we read in books as a kid. I will take this. Were you an Encyclopedia Britannica? Yes, बच्चा? yeah. All the floppy disks थे मेरे पास. You know floppy disks? floppy disk मेरे पास वो होती थी books actual books The होती थी. physical books. Physical and- books. Brother, I had the books and the floppy disks. book के end पे CD लगी होती थी एक. So मैं floppy disk कह रहा मैं था तो उसमें वो अंदर 3D. Oh shit. मैं zoomer नहीं हूँ. Holy shit. Yeah, I remember the floppy disk. I also remember the floppy disk. Yeah, I mean you remember what it was, but Like it was never. I remember it in a way कि वो drawer में पड़ी होती थी. old floppy disks. Yes, वो Yeah. use नहीं होती थी. So I guess No, I've used मेरे some से of them. 5 साल पहले use होती होंगी. CD मेरे पास मेरे जब when I was very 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 small तो मुझे याद है VCR कैसेट Classic. होती थी Classic. और CD होती थी. कभी क्रिस्प 500 का नोट लिया. And So and क्या किया उसके साथ? पता ही नहीं है. Do I tell them? आप लेते हो जब उसकी ना स्लिपिंग हो रही होती है ना अंदर जो उसकी बेल्ट होती है which loops the magnetic tape. तो उसको जब साफ करना होता है ना तो you open the top of the VCR, you take a crisp note, उस पर आप लगाते हो some sort of astringent like alcohol, any perfume, any अब वो after shave type जो भी, and then उसको you play the tape, magnetic tape, and then you sort of sand करते हो, Okay. you smooth it out, and then the VCR runs great. I've done that multiple मेरी times. PS2 की CDs हमेशा ना वो मैं तो पानी से जाके धोता था, साबुन से धोता था उनको. Yeah. और वो PS2 की ना शुरू में एनिमेशन एक आती थी, उसमें ना 2 ऐसे डब्बे घूम रहे होते थे और उनकी घूमने की yeah. स्पीड से पता चल जाता था कि रेड होने वाला कि है. रेड होने वाला है. Yeah. PS1 का intro logo was the most like iconic मेरा to me. PS1 नहीं था. It was like a gold. एक सेकंड, we were talking about something and I wanted to Oh, relate you that had to a real something. point to make? Yeah, Oh, I had a okay. point और वो Sorry. इधर उधर हो गया. That's rude of me. I just want to talk about games. फ्लॉपी से पहले क्या बात हो रही थी? Encyclopedia Britannica, dinosaurs, shrink wrapping, alligators. I've lost. See, this is the thing with this young generation. सारा दिन मोबाइल पे लगे रहते हैं. इसी आया हुआ great. लोग समझते हैं मैं ADD हूँ by I the think way. it's a real epidemic, pandemic, if you want to call it. You think you have brain rot? Yeah, I think everyone does. I do. I think do. memory issues are I going to definitely be the have. next big problem that humanity will face Yeah. very soon. मैं लहसुन हूँ रे. मुझे अपने ग्राइंडर में डाल. You never seen the AI सब्जियाँ फाइबर कैसे पूप करना है आपने? The tomato, The billy, the white and black billy. the female tomato and the male carrot and carrot से cheat करके किसी Yeah, मूली के पास चली why are जाती all है. the stories, if you notice, why are all the stories like love affairs? Love affairs, cheating और फिर बच्चा के कोई और हो जाता है and It's then like another kind of vegetable, yeah. Or a fruit. Huh. it tells you a lot about society.
यार मुझे साया लगता है We सारा। live in a society. We live in a society. No, but I really मुझे जो voyeurism है ना सबसे ज़्यादा उसकी आदत गेम से लगी थी बचपन में भी. I have a lot of video games and I don't know if you've played some of these like Half-Life खेली कभी? Yeah, okay. A lot of the content 80s or 90s में I think made me very paranoid also. That was coming in and I was still consuming it. It was very like, oh, big government and this Acha. science lab में, you know, they're summoning demons and, you know, like a lot of the sci-fi stuff was very, the games and the films were very anti-establishment. So culturally, I had a mind for conspiratorial thinking, which was the flavor of zamane ka. But now it's the exact opposite. Like science is the good guy, superheroes are the good guy, government is the good guy. Like Shield आ गई है, Avengers आ गए हैं. Government is the good guy तो बच्चों की फिल्म एंड टीवी में it's very, हाँ, I guess yes. You know. लेकिन I think the general rhetoric still is के नहीं वो तो अवामी, I don't know. I feel like मैसेज करना बड़ा मुश्किल है मापना. Who's done the statistical? Skyrim खेली है? नहीं, I've heard so much about it. What the hell? Do you not have video engineers में video नहीं, game? I'm not a very Call of Duty, FIFA, वो वाली vibe है. Yuck, brother. FIFA. मैं dude, FIFA is such a Yeah, FIFA is a very नई वाली गेम में ना L1 square से थ्रू बॉल निकलती है. Like shut up. It's the same game. They've been making the same They game. have been making the 1989 से. same game since forever. I agree, but यार हर बंदे का अपना एक वो होता है ना, क्या कहते हैं, गिल्टी प्लेजर और व्हाटएवर. हाँ, I get So it. it's when I sit with my friends और हम FIFA खेलते हैं, it's one It of is, I the- get it. It's a repetition show लगता है. It's Yeah. like table tennis for me. I love, I'm obsessed with table tennis. Yeah. Do you play table tennis? थोड़ी yes. I will play. I will not win. Thank you for coming on the program. Salman, I think हम क्या करने वाले हैं? We want to play table tennis, dog. Bye. Thank you.